Аван-и, тус-тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Паянхи хӑнамӑр эпир сирӗнпе илткеленӗ, анчах та ахӑртнех пӗлмен сӑмахсене пит аван пӗлет. Калӑпӑр, мӗне пӗлтерет вӑл шапӑртӑк тени е тата аххаяс сӑмах. Часах эпир кун пирки тӗпчесе пӗлӗпӗр, анчах та малтан хамӑр хӑнапа ҫывӑхрах паллашар-ха. Владимир Аркадьевич Милютин 1948 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Куславкка районӗнчи Мушар ялӗнче ҫуралнӑ. Мускаври культура институчӗн балет ӳнерӗн уйрӑмне пӗтернӗ. Шупашкар районӗн культура ҫуртӗнче, тӗп хулари культура керменӗсенче ташӑ ӑсталӑхне вӗрентнӗ. Пӗр хушӑ Удмурт Республикинче ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хими культура ҫуртӗнче 17 ҫул ҫынсене ташлаттарнӑ. Унтан Чӑваш Республикинчи халӑх пултарулӑхӗн ҫуртӗнче тӑрӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш чӗлхипе культурин факультетӗнче вӗрентнӗ. Чӑваш халӑх ташшисене тӗплӗн тӗпчекен тата ҫӗнетсе лартакан ӑсчах, ӑстаҫӑ, вӗрентӳҫӗ. 160 ытла юрӑпа ташӑ сюиты хатӗрленӗ. Вӗсемпе хамӑр ҫӗршыври нумай хулари тата чикӗ леш енчи куракана паллаштарнӑ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чӑваш халӑх ӑсчахӗ. Халӗ эпир ташша культурӑн, искусствӑн пӗр тӗсӗ тесе хаклатпӑр, йышӑнатпӑр. Анчах та вӗт-ха историрен пӑхсан авал ташӑ вӑл пачах та урӑх пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Ҫапла вӗт, Владимир Аркадьевич? Тӗрӗсех шутлатӑр, но пирӗн чӑваш халӑхӗн ташши сӗм авалтанах пулнӑ пӗрле. Малтан пуҫланса чӗлхе сӑмахӗ пуҫланса кайсассӑн чӗлхе калаҫнӑҫемӗн ритмпа музыка евӗрлӗ пулса кайнӑ. Вара сӑмахсем пулса кайнӑ. Каярахпа вара ритм пӗр-пӗрне пӗлтерни шаккаса пӗлтерни. Пӗр-пӗрне усал тӗселсенчен шаккаса пӗлтернӗ. Енчен чун-чӗрсем килсен килнине те пӗлтерме халӑх хушшинче. Ну, мӗнле каламалла, ӗлӗкхи Африкӑри пекех. Урӑхла каласан, ҫапах та ташӑ вӑл пурпӗрех пурнӑҫра питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ пулса пулнӑ-ха ӗнтӗ вӑл. Ташӑри чӗлхе ал хусканӑвӗнчен. Сӑнанӑ тӑрӑх, каярахпа мана пӗлтернӗ тӑрӑх пур ҫӗртре те пӗр япалапа ташлаҫҫӗ. Алӑсене ҫапла ҫӳле ҫӗклесе. Кайран кунта хураҫҫӗ. Икӗ алӑсене ик енне илсе пилӗк ҫумне тытаҫҫӗ. Кайран хӑрах аллине ярса, сулахай енне ярса вӑрӑрти. И ҫав вӑхӑтрах ташӑсенче вӗсем ҫаврӑнаҫҫӗ. Хӗвеле май, хӗвеле хирӗҫ. Ҫав пӗлтерӗшсене тупма ман тӳр килчӗ. Мӗне пӗлтереҫҫӗ вӗсем? Вара тӗпчеме май килчӗ пулсан мӗне пӗлтереҫҫӗ ҫак асамлӑ алӑ сулкаланисем? Пирӗн чӑвашсен ултӑ йӗрке, алӑ йӗркисем пур. Асӑрхарӑм, ако миф тӑрӑх илсессӗн те ҫакӑ. Эй, Турӑҫӑм, пар мана пурнӑҫ, ак тата. Ҫӳлте пихампарсенчен пурӑнма ыйтнинчен, кӗлӗ тунинчен пуянлӑх ахальтен мар пирӗн хӗрарӑмсен, чӑвашӗсен кунта тенкӗсем. Кӗмӗлҫӗ тенкӗсем, пуянлӑх. Ик алӑкне тытаҫҫӗ те савӑнаҫҫӗ. Пӑхӑр-халӗ эп мӗнле пуян тумтирлӗ, тӗрӗллӗ, кӗмӗл укҫасемпе тунӑ япаласенчен мухтанни. А тата ама иккӗ пилӗке кайран тӗнчене виҫӗ пая пайлани мана ҫав тери ӗнентерсе хучӗ. Владимир Аркадьевич, халӗ эсӗ ӑнлантарса патӑр-ха та, кӗнеке вуланӑ пекех, эппин, ҫак ташӑ хусканӑвӗсене вулама та пулать, ӑнлантарма пулать кашнине. Ку вӑл пӗр хускану ҫеҫ тейӗпӗр, анчах та ташӑ вӗт ҫавӑн тата нумай-нумай тӗрлӗ хусканусенчен тӑрать. Ҫавна шута илсе, калӑпӑр, юрӑсене пайлама пулать, туй юррисем пулаҫҫӗ, салтака ӑсатнӑ чухне рекрут юррисем юрлаҫҫӗ е хӑна юррисем. Ҫакнашкал ташӑсене пайлама пулать-и чӑваш ташшисене? Акӑ вӗсем кунта ташламаллисем, ак кунта ташламаллисем, ахӑртнех вӗсен те тӗсӗсем пур. Пур. Ун пирки Ашмарин та ҫырать. Уяв. Ҫак уявра тӑватӑ тӗрлӗ ҫавра юрӑ, вӑйӑ карти, ташӑ карти и кардан ташши вӗсем уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Хӑвӑрт ташӑсенче те ҫавсем туй ташши, мешехсен ташши, пӗтӗм ҫӗртре пур, виле пытарнӑ чух ташши те пур. Туйсенчине каларӑм-ха ӗнтӗ. Пӗтӗм ҫӗртре ташӑ хусканӑвӗ чи паллӑ вырӑнта йышӑнса. Эсир каланӑ асӑннӑ ташӑ тӗсӗсем сӑнаса пыратӑп та пурте вӗсем йышпа ташламаллисем. Чӑвашсем пӗчченшерӗн ташламан-ши? Яланах ҫавӑн пек карталанса йышпа ташланӑ ахӑртнех вӗсем. Уйрӑмӑн та ташланӑ. Мӗнле тӗслӗхсенче? Арпа хӗр-упраҫ. Арҫын теппӗр, каччӑ теппӗр. Каччӑпа хӗре упраҫ ташланӑ. Енчен арҫын ташлама пӗччен пуҫларӗ-тӗк, вӑйӑ картинче хӗвеле май кашни хӗр-упраҫа хӑй чӗннӗ ташлама. Енчен хӑйӗн юратнӑ хӗрӗ патне ҫитсен, вӑл татах вӑйлӑрах ташланӑ. Сӑнаса ыттисемпе пурте, а хӗр-упраҫсем ведь алӑ ҫупнӑ. Алӑ ҫупсан та ҫакӑн пек пӗрмаях вӗсене ритм пулса, даже алӑ ҫуппинче уйрӑмлӑхӗсем пур. Хӗр-упраҫӗ енчен урӑх хӗрпе ташланӑ чухне курать, савни унӑн ташлать. Уйрӑммӑн ташӑ хусканӑвӗсене тунине курать-тӗк, сассине те парать ал ҫуппипе. Эсир халь каласа пыратӑр та, ку вӑл чӑн-чӑн пурнӑҫ драматургийӗ хӑйне евӗрлӗ пӗр ташӑрах тем те ӑнланса илме пулать иккен, тем те кӑтартса пама пулать. Ҫавӑн пекех вот хӑвӑрт ташӑсенче туй ташшинче ҫавӑ питӗ палӑрса тӑрать. Унта такмаксем каласа та авланнӑ чух качча кайнӑ чухне ял пуҫӗнче чикӗ хусканӑвӗнче Туррӑна хисеплесе пил илес тесе унта ташланӑ. Пирӗн чӑвашсем туйсенче чӗркуҫҫипе те ташланӑ, чӗркуҫҫи ташши те пур. Эп ӑна курайман. Халӑх хушшинче каланине илтсе. Тата тепӗр пирӗн чӑвашсем ташланӑ вӗри кӑвар ҫинче те. Вӑл йӑла-йӗркен мешехӗнче виле пытарнӑ чухне ҫав йӑла упранса юлнӑ. Халь пур-ши вара вӑл? Халь пирӗн чӑвашсем вӑл йӑлана манма пуҫланӑ. Тӗне кӗмен чӑваш ялӗсенче пулма та пултарӗ. А мӗн пирки вӑл кӑвар ҫинче ташланӑ? Мӗн пирки? А вӑрмана кайнӑ та юпана касса илнӗ, а юпа тӑршшӗ ҫын вилӗ тӑршшӗ пулнӑ. Туратсене ӑҫта мӗн тӑвмалла? Туратсене хунӑ та вӗсене вӑрмантах ҫунтарнӑ. Ҫак ҫунтарнӑ вӑхӑтра кам унта касма кайнисем ютти таса марсем ан ҫыпҫӑнтӑр тесе сикнӗ. Кӑварӗ пулсан кӑштах сиркелесе ҫара уран ташланӑ. Ҫак сӑмахсене каланӑ хыҫҫӑн ман пурте пӗлекен каларӑша малалла тӑсса каяс килет. Чӑваш ҫӗршывӗ вӑл 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ кӑна мар, 100 000 ташӑ ҫӗршывӗ те ахӑртнех. Владимир Аркадьевич, эпир кӑларӑм пуҫламӑшӗнче хамӑр куракансене шантартӑмӑр тӗрлӗ сӑмахсен тупсӑмне каламашкӑн. Ахаяс тени вӑл унӑн пӗлтерӗшӗ, уйрӑм пӗлтерӗшӗ пур е вӑл сӑмахсен хӑйне евӗрлӗ янӑравӗ ҫеҫ, сасӑсен янӑравӗ ҫеҫ? Вот ҫак Ахаяс кӗввипе юрласа ташлани Ӗлӗкхи туйсенче, ӗҫкӗсенче ташланӑ та кайран эстрада ҫинче те та юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, ҫак ал хусканӑвӗсене те тӑваҫҫӗ. Вот Чӗмпӗр облаҫӗнче мана ҫакӑн пек туса кӑтартнипе, ҫак кӗвӗпех ват карчӑк ташласа кӑтартнипе ҫирӗпленчӗ манӑн. Ку сӑмаха шыратӑм та вот, ну, мӗнле каламалла, Аххаяс. Золотницкий 1875 ҫулта татаро-русско-чувашский словарьте ҫакӑн пек палӑртать. Вӑл тоже ҫырнӑ ӑна. Ахаяс, ай хавассӑм, ай хавас. Эх, моя радость, эх, мое веселье. Ак ман пуҫа пырса кӗчӗ. Ҫавах та пӗлтерӗшӗ пур ку сӑмахӑн. Ку пӗлтерӗшлӗ сӑмах. Ахаяс кӗввипе ташлаҫ юрлаҫ. Акӑ тӗп авалхи ташӑ хусканӑвӗ, ташӑ ячӗ, алӑ йӗрки, мешехӗ, йӑла-йӗркере пурри. Кунта ведь уйрӑммӑн та тума пулать тетӗ тӗрлӗрен ал хусканӑвӗ. Ҫак упранса юлни ман туйӑма, ман шухӑша ҫирӗплетрӗ. Золотницкий палӑртни. Кӗскен каласан, Аххаяс вӑл питӗ хаваслӑ, савӑнӑҫлӑ ташӑ. Савӑнӑҫлӑ. А мӗншӗн савӑнӑҫлӑ тетпӗр? Мӗншӗн тесессӗн чӑваш ӗлӗк-авалтанпа ӗҫ тунӑ, ӗҫнӗ ҫын пулнӑ. Йывӑрри те пурнӑҫра пулнӑ, савӑнмалли те пулнӑ. Ӗҫкӗ-ҫикӗсенче те вӗсем савӑннӑ, юрланӑ, ташланӑ. Туйӑмне, хӑйӗн шухӑшне ташӑра пӗлтерни. Малалла кайрӑмӑр. Шапӑртӑк. Ну, шапӑртӑк ку мӗнне мана Красноармейски районӗнче ват ҫынсем ташласа кӑтартнине Никаноров, Николай Никаноров, так? Кам вӑл? Фольклор ансамблӗ, вӑл музыкант. Вӑл мана илсе кӑтартрӗ чӑваш тумӗсем мӗнле тӑхӑннине ҫавӑнта 75-пе 78 ҫулхи карчӑксем шапӑртӑк ташшине ташласа кӑтартрӗҫ. Кайран шапӑртӑк сӑмахне мӗне пӗлтерни шыраннӑ. Мӗнте это неровный кошмарӑн ҫырать. Неровное рукоплескание. Урӑхла каласа, унӑн та пӗлтерӗшӗ пур. Вӑл пӗлтерӗшӗ. Сасӑсем пуххи кӑна мар. А пур ялта та купӑс тавраш пулман, шӑхлич тавраш пулман. Вӗсем питлӗх ҫинче е кусарпа ташланӑ мӗн тунӑ, алӑ ҫупса ритм каллах тунӑ, тӗрлӗрен ритмпа. Шапӑртне неровные рукоплескания тӗп-тӗрӗсех. Ак пирӗн чӑваш ташши, шапӑртӑк. Халь пысӑк уявсенче сӗтел хушшине тухаҫ те, кӗрекере тухаҫ те, атӑр-ха чӑвашла ташлатпӑр теҫ. Чӑвашла ташлатпӑр тени вӑл такмак каласа сиккеленнине пӗлтерет паян кун пирӗн. Шел пулин те, чӑн малтан ҫакӑн пирки эпир аса илетпӗр, шутласа илетпӗр, вара такмак каласа ташлама пуҫлатпӑр. Такмак каласа ташлани вӑл чӑн чӑваш ташши. Чӑн-чӑн чӑваш ташши. Ӗлӗк-авал, ну вӑл каярахпа пулнӑ 17-мӗш, 16-мӗш, 18-мӗш ӗмӗрсенче ытти халӑх хушшинче мӗнле ташланинчен те килнӗ вӑл пирӗн пата, вӑл ҫӑмӑлтарах. Ташӑ такмакӗпе ҫынна витлеме пултарнӑ. Хӗр ҫинчен ырласа, мӑшкӑласа каланӑ туйсенче, туй юррисенче те. Вот ҫак юрӑ-кӗвӗ вӑл вара пирӗн, мӗнле каланӑ, малашлӑх пуррине. Владимир Аркадьевич, ҫак самантра ман ҫамрӑк ӑру патне куҫас килет. Мӗншӗн тесен эпир пӗрмай калатпӑр, пуласлӑх ачасенче тесе чӑваш ачисен ташши пирки паян эпир калаҫма пултаратпӑр. Эсир тӗпчени ачасен ташшине. Ку вӗт-ха вӑл хӑйне евӗрлӗ тепӗр пысӑк ен тесе каламалла. Пур-и вӑл чӑваш ачисен ташши? Уйрӑмӑн пур. Анчах аталанать-и, тӗпчеҫҫӗ, аталантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вот кӑнтӑрлахи уявсенче ача-пӑчасем ведь ташланӑ ташӑсем вӗсем мӗнле калаҫҫӗ, копировать тунӑ теҫ. Пысӑккисем. Аттене хӑйсем мане, вот ман атте ҫам пек тунӑ, ман анне ҫам пек тӑватчӗ. И вӗсем ҫак кӑнтӑрлахи уявсенче пысӑк ҫынна хурса вӑл вӑйӑ, вӗренӳ, вӑл ташлама пӗлни малашлӑх пурри пӗлтерет. Енчен вӗтӗ ҫамрӑк ачасем ташлаҫ пулсан, каллах поэзи сӑмахӗсене, юррисене пӗлеҫҫӗ. Ташӑ хусканӑвӗсене эп мана савӑнтарать шкул учителӗсем мӗн пӗрремӗш класранах ташӑсемпе вӗренеҫҫӗ. Хӑйсем пӗлнӗ тӑран. Эсир каланӑ пек пулсан, паллах, тем пекехчӗ, анчах та шел пулин те тепӗр чухне пӑхатӑн та хӗрринчен ачасене, пӗчӗккисене, шӑпӑрлансене чӑвашла тӗрленӗ тумтир тӑхӑнтартаҫҫӗ те вара вӗсен чунӗнче чӑвашлӑх ҫуралать тесе, апаланса каять тесе калакансем те пур. Шел пулин те, апла мар вӗт-ха вӑл, чӑнах та ташӑра, калаҫура, юрӑра вӗрентмесен тумтир кӑна ҫакса янипе вӑл нумаях пулӑшаймӗ. Пӗчӗк ачасене чӑваш тумӗ тӑхӑнтарни, кӑшт-каш ташӑ хусканне туни вӗсен пуҫӗсенче пуҫра юлать. Аса илеҫҫӗ. Ылханта пирӗн учительница шкулта вӗреннӗ чухне вӗсем полька, ПДС-пан, вӗсем хӑйсем студент вӑхӑтӗнче мӗнле ташлама ҫӳренӗ, ҫавсене вӗрентсе районсенче выступать тунӑ. Вот ҫав асра юлать ялан. Ҫамрӑклӑхсен Ҫӗнӗ Шупашкарта халь виҫҫӗмӗш класра, иккӗмӗш класра вӗренекен ачан, ну, мана унта ҫылампа илсе карӗҫ, мӑнук вӗренет те. Вот унта та шул хинкел лартрӑм. Так ҫакӑн пек тытса вечный зов терӗм. Ташӑне ҫав лартнӑ вӑхӑтра, вӗреннӗ вӑхӑтра ачасене ӑнлантарать. Мӗнле хусканӑвӗ? Хӑть унта чупса ҫеҫ анчах пыр, алли йӗркине тыт та. Вара кайран кӑтартнӑ чухне амӑшӗне, ашшӗсене чӗнтӗмӗр. Пӗрле ташлаччӑр тесе. Тумтир пирки калаҫрӑмӑр та, паян эсир тӑхӑнса килнӗ тумтир вӑл ташламалли тум-и е чаплӑ тӗлпулӑва каймалли тум? Ваттисен, кашни ялта ваттисен ушкӑнӗ пулнӑ. Ваттисен уйрӑмлӑхӗ костюм тӑрӑх паллӑ пулнӑ. Шурсухалсем пулнӑ. Халь вӑл сахалтарах. И кашни ялта хӑйсен музыкант пулнӑ, кашни это урӑх кӗвӗ пулнӑ, кашнин ташӑ хӑйӗн. Ну, Колюш ташӑ ӑсти ятне илтнӗ пулсассӑн мана туса пачӗҫ. Чӑваш хӗрӗсен капӑр ҫи-пуҫӗ вӑл пӗр пӑттаранах тайнӑ теҫҫӗ. Унта ҫӳлтен пуҫласа, тухьяран пуҫласа ытти капӑрлӑхсене шута илсен, паллах, ахаль чухне ташша вӗт хӗрсем ӑна йӑтса тухман, ташӑ тумтирӗ вӑл ахӑртнех хӑй ятарласа та пулнӑ пуль. Пулнӑ та пуль, но ташламашӑн ӗҫ вӑхӑтӗнчи тумтирсемпе те ташланӑ. Ӗҫкӗ-ҫикӗре. Ӗҫкӗ-ҫикӗре тӗп чӑвашӑн тумтирӗсемпе ташламан. Ӑнне тӗп чӑваш тумӗпе ташланӑ туйсенче пурнӑҫ шайӗ ташӑра. Тыр вырмалли те пур. Унта арҫынпа хӗр хушшинче вӗсем уйрӑмӑн солировать тӑваҫҫӗ те, ташлаҫҫӗ те. Арҫынни пап кайӑк пек. Алтан пек хӗскӗлет ал йӗркисем чаплипе, а хӗрӗ шыҫса пырать, ҫӗлен пек шыҫса. Ой, мӗнле хитре, ыркӑмӑллӑ ташлать ҫак хӗрупраҫ. А хӗрсене сиксе ташлама пирӗн тумтир паман. Тухья, хушпу, кунта масмак, сурпан ҫыхнӑ, тенкӗсем, саппунсем, пилӗксем веҫ. Ҫавӑнпа та вӗсем шуҫса кӑна пынӑ. Ҫавӑнпа хитре упранса юлнӑ та вӗсем. Упранса юлнӑ. Вот хальхи сӑнарӑм, ага, вот хальхи пурнӑҫра пӗтӗм уявсене ирттереҫҫӗ те пирӗн чӑваш тумӗ пек чи палли, тӗрӗлли, шурӑлли, тенкӗлли нумай ҫӗрте ҫук вӗт. Ахальтен мар пирӗн арҫынсем вӗт это Кавказри пек ташӑра уявсенче пирӗн арҫынсем хӗрсемне алӑран алла тытман, хӗрупраҫсем анчах. И ведь пӗр хӗрӗпе ташлать, сопровождать тӑвать пулӑшнӑ. Пӗринелле. Анчах та ӑна тӗкӗнмест. Тӗкӗнмест хыҫалта. А кунта вӑл тем те пӗрте. Аллисене хускатать. Вара шухӑшлатӑп, пирӗн ведь алӑ. Кабардино-Балгари, Грузинчи пек, армянсем пек, Ҫӳлти Кавказрисем пек. Ара, вот вӑл арҫын ташши. Хальхи вӑхӑтра пирӗн пур-и вӑл? Йӗркелени пур-и вӑл? Чӑн-чӑн чӑвашлӑха. Ну, ҫак эстрада ташшисенче пур. Унта сиккелес, купарчасене силлес, кунта та силленет. Хӗрсен тӗлӗнтерсе ярать мана. Сӑмах май, эстрада юрӑҫисене халӗ асӑнса хӑвартӑмӑр та эпир. Чӑнах та уйрӑм юрӑҫсем те юрлама тухсан вӗсем юрланисӗр пуҫне тата ташлама хӑтланаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата ҫак юрра ахӑртне илемлетме пулин те эсӗ тухаҫ хӑйсемпе пӗрле ташӑ ушкӑнӗсем. Ытларах чухне вӗсем ӗнтӗ чӑвашла ташӑ ушкӑнӗсем тесе палӑртаҫҫӗ вӗсене. Чӑнах та пӑхатӑн та тепӗр чухне вӑл чӑвашлах ташӑ-ши унта хӑҫан пулса иртет, ӑнланмалла мар. Кунта килет, вӑл килет ташӑ лартаканнинчен. Вӗсем вара сахалрах пуль. Вӗсем ҫав тери сахал. Ӑнланаҫ, вот юрӑри сӑмахсем те пысӑк, тӗллевлӗ сӑмахсем, ҫав сӑмахсем пӗлтерӗшсем пур. Кӗвӗри ритмӑн пӗлтерӗшӗсем пур. Ташӑ хусканӑвӗсем те. Вот пӗрле пулсан нумай юрӑҫсем ҫавсене ӑнланаҫҫӗ, но хӑш-пӗринче ҫук. Ну, уйрӑмӑн палӑртса хӑвармастпӑр, но вӗсем хӑйсем те туяҫҫӗ. Владимир Аркадьевич, паян эпир ҫапах та халӑх ташши ҫинчен калаҫма тӑрӑшатпӑр. Халӑх ташши ташлакан ушкӑнсене аса илес пулсан, профессилле мар, хӑй тӗллӗн вӗреннисене калӑпӑр-ха. Тӳрех ман аса килет Анатолий Музыкантов йӗркелесе янӑ паян кунта ертсе пыракан Сувар ташӑ ушкӑнӗ. Ахӑртнех унӑн кашни концертнех эсир пырса курнӑ пуль. Хаклама та пултаратӑр. Мӗн каланӑ пултӑрччӗ паян ҫак ушкӑнӑн пултарулӑхӗ пирки? Унта ташлакансем пирки. Савӑнмалла. Толя Музыкантов ҫав тери вӑйлӑ балетмейстер, хӑйӗн ташӑ ушкӑнӗпе, унта ҫӳрекеннисемпе вӑл сценӑри искусствӑри авалхи хӑй те вӑл Ҫӗпрел районӗнчи Тутарстанран. Тутарстанран. Вӑл хӑй те вӗреннӗ пысӑк мастерсемпе Хусанта институт культуринче. Ну, мӗн тесен, вӗреннӗ ҫын хӑйӗн ялӗнче мӗнле ташлани, уявра мӗнле ирттернине унӑн хӑйӗн туйӑмне туйса ҫамрӑксене вӑл вӗрентсе сцена ҫине кӑларнӑ. Маттур. Эп савӑнатӑп, мухтанатӑп. Музыкант темиҫе ӑру вӑл хатӗрлерӗҫ. А вӑл темиҫе. Вот ачасем те енчен вӑл карӗ ҫав ушкӑн пӗтсе ларать. Ӑна сывлӑх сунар. Сывлӑх сунар. Сывлӑхпа. Эп ялан кунта Ҫӗн Шупашкара килсессӗн ялан хамӑн коллективпа, то есть ушкӑнпа Толӗна концертсене чӗнеттӗм. Хамӑн коллективе ачасене, ҫамрӑксене калаттӑмччӗ. Вот пӑхӑр, мӗнле вӑйлӑ ташӑсем, мӗнле вӑйлӑ техника вӗсен, исполнительское мастерство тетпӗр. Пирӗн ҫав пек тумалла. И чӑнах та ӑнланса илеҫҫӗ хӑшӗ-пӗрисем. Ман пата ҫӳренӗ коллективрисем те хӑшӗсем, хӑшӗ-пӗрисем ташӑ ӑстисем те пулнӑ, балетмейстерсем те пулнӑ, артистсем те пулнӑ. Салтака кайиччен ташлама ҫӳренисем, урамрисем ташлама пӗлмеҫҫӗ. Вӗсене эп хам коллектива илсе, коллектива ҫӳресессӗн, енчен япӑх ташласассӑн ӑна хыҫаларах лартсан, сцена ҫине тухсан, халӑх ал ҫупсан. Уҫӑлса каять, хавхаланса каять. Хавхаланса каять. И кайран салтака каяс те, салтакра та эпӗ утма пӗлмест те, и раз, и два тесе каласа урасемпе пирӗн руководитель мӗнле вӗрентет, и раз, и два, ҫапла вӗрентеттӗмӗрччӗ тет ҫамрӑксене. Кайран килесе тавтапуҫах Владимир Каҫ енчен эпир ташӑ коллективне ушкӑна ҫӳреме пулсан, эп вӗсене урамран. Шыраса тупнӑ вӗт. Вӗсем ҫавна ҫӳренӗ пирки мана ыр кӑмӑлпа асӑнаҫҫӗ. Енчен эпир ҫӳремен пулсан, эпир япӑх ачасем пулаттӑмӑрччӗ теҫҫӗ. Салтак пирки калас пулсан, эсир, паллах, ҫарта пулнӑ хӑвӑрта. Юрӑҫсем, ташӑсем тепӗр чухне калаҫҫӗ. Эпир салтакра чухне те юрланӑ, ташланӑ тесе сире ку енӗпе ӑннӑ-и? Ну, малтанах эп та хам ташлама вӗренес тесе ҫине тӑнӑ та хӑть училищӗре Карагандара пулсассӑн та ташӑ коллективне ҫӳренӗ. Армине кайсан салтак сехмете тӑрсассӑн та комсомольский секретарь суйланнӑ та мана разрешать тунӑ. Эп ҫулталӑк ҫур эрнере икӗ хут курсант танковый училищӗре вӗреннисемпе пӗрле хулари дворец культурине виҫсехетлӗхе кайса ҫӳренӗ. Маттур пулнӑ. Вот арҫынсемпе хӗрачасем ташлани пирки тепӗр таврӑнса калаҫса илес килет. Эсир палӑртса хӑвартӑр-ха та, арҫынсем ташланӑ чухне хӗрсене юнашар хӳтӗлесе пынӑ, вӗсемпе юнашар пынӑ. Анчах та тӗкӗнмен, ҫупӑрласа илмен, ыталаса илмен вӗсене тесе. Тӗрӗс. Чӑвашсен вара ҫапах та, калӑпӑр, вальс евӗрлӗ пӗрле ҫупӑрланса ташламалли ташӑсем чӑн чӑваш ташшисем пулманах-ши? Вӑл каллах ритмран вӗт килет. Пирӗн чӑвашсенче вальс кӗвви пулман. Но пурнӑҫ аталаннӑ евӗр Октябрь революци хыҫҫӑн пирӗн чӑваш юрӑпа ташӑ хорӗнче, классика хорӗнче юрлакансем юрӑ тӗрлӗ ритмпа юрланӑ, но композиторӗсем те пулнӑ. Паллӑ ҫыравҫӑсем, композиторсем. Вӗсен ҫак юрӑсем вальс енӗпе балетсем ҫырнӑ, балетсене ташланӑ, унта вальс кӗвви те пулнӑ. Куҫса илсе пирӗн чӑвашла тума пуҫларӗҫ. Вара чӑвашла балет та туса хутӑмӑр-ҫке, пур-ҫке пирӗн. Пур. Балет вӑл сверхсовершенство мӗнле каламалла, вӑл пысӑк шайра тӑракан искусство енӗнчен. Вӑл пысӑк. Но каллах вӗт балетра та ал хусканӑвӗн йӗркисем пур вӗт. Ҫавӑнпа уйрӑлса тӑрать те вӑл чӑваш балечӗ ыттисенчен. Ыттисенчен. Но балетмейстерсем лартнипе пирӗн чӑваш балет сумлӑ шайра. Вара малалла шутласа пӑхса кайсан, балечӗ пур пирӗн чӑвашла тейӗпӗр, малалла тен хип-хоп е унта эсир калар румба, ча-ча, вӗсем те чӑвашла пулма пултараҫҫӗ. Енчен унта кӗвве ритмӗ чӑваша ҫывхараймасть-ши ҫапах та вӗсен? Ну, хоть те кӗрекмелле, это ташӑ хусканӑвӗн хӑйӗн, хип-хопӑн хӑйӗн хусканӑвӗсем. Унта та уйрӑмӑн палӑртмалла. Халь мӗнле калаҫҫӗ? Вот тутарсем ташлаҫҫӗ шотландский танец. Тутар кӗввипе. Чи четко тӑваҫ тутар кӗввипе. Пирӗн тесе унта пӗр тутарлӑх ҫук. Кӗвви, тутар кӗвви анчах та. Кӗвви анчах, ритмӗ анчах. Тата тумӗ ахӑртнех. Ну, тумӗ хура, это пур та, но туфлисене это чечетка илтӗнтӗр тесе ӑна палӑртса мӑн. Кирлӗ вӑл. Кирлӗ та кирлӗ. Кирлӗ. Вӑл та кирлӗ. Пирӗн те хавхаланччӑр. Может, чӑвашла та пулӗ. Владимир Аркадьевич, эсир пӗр хушӑ Удмурт Республикинче ӗҫлесе пурӑннӑ, пурӑнса ӗҫленӗ, тӗрӗсрех каласан. Унта эсир ахӑртнех ӗнтӗ урӑх тепӗр халӑхӑн ташшисене тӗпчеме тухса кайнӑ пуль-ха е эп тен йӑнӑшатӑп урӑх сӑлтавпа? Тӗрӗсех вӑл шухӑшӗ те, но хоть текерак ӑҫта ӗҫлеме кайсассӑн всезнающий балетмейстер темелле мар, пирӗн институтра тӗрлӗ халӑх ташшине вӗрентнӗ. Ытти халӑхсен зарубежный ташӑсене те тарантелла тем те пӗрте вӗрентнӗ. Вӗрентсессӗн енчен эпӗ Удмуртине кайнӑ, енчен эпӗ удмурт ташӑ хусканӑвне пӗлменни. Ҫакӑн пек лартсассӑн вӑл пурнӑҫӑн ӑнмасть. Пурне те пӗлмелле. Ялсене ҫӳренӗ. Кайнӑ. Вӗсем удмуртла юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Эп ҫыратӑп, куратӑп, палӑртатӑп мӗнле тунисене кайран ҫав удмуртла текстсене куҫараппӑр вырӑслатса. Как вӑл? Ҫав ташӑ ялта ҫӳренӗ курнӑ ташӑсене хусканӑвӗсемпе удмуртла темиҫе хут та лартма лекнӗ ман. Сирӗн иртнӗ ҫулсенче тунӑ чи пысӑк ӗҫсенчен пӗри, ман шутпа, «Ӗмӗрсен ташши» проект тейӗпӗр. Унта тӗрлӗ вӑхӑтри чӑваш ташшисем пухнӑ. Ҫакӑнпа тӗплӗнрех кӑштах паллаштарар-ха пирӗн хамӑр куракана. Ӑҫтан пуҫланӑ, мӗн тӗллевпе тунӑскер ҫак пысӑк сумлӑ ӗҫ? Ку тӗллев ахӑртнех эпӗ виҫӗ сайтра, интернетра тӑратӑп. И хӑш-пӗр элементсене ташӑ хусканине ялан ҫавӑнта вырнаҫтаратӑп. Пӗрремӗш ман пулнӑ первый словарь чувашского танца. Унта ҫак йӑла-йӗрке мешехне ӑнлантарса парать Алхусканов и так далее. Куна та вӗреннӗ. Вӗренме курса ташлама вӗренни, аталантарасси. Ҫавӑнпа та вот ытларах ӗнтӗ зарубежный ан пултӑр тесессӗн чӑвашлӑха упраса хӑварасси пирки. Ӗмӗрсен мӗншӗн ӗмӗрсен ташши? Вӑл кашни халӑхӑн тӗрлӗ ташӑ пулсассӑн та вӑл ялан ӗмӗртен килнӗ ташӑсем. «Ӗмӗрсен ташши» программа питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ иккенне эпир ӑнланса илтӗмӗр. Анчах та унпа пурнӑҫ чарӑнса тӑмасть-ҫке, пурнӑҫ малаллах. Халь вара малалла мӗнпе ӗҫлетӗр вӑрттӑнлӑх пулмасан? Ну, мӗнле каламалла, вӑл хальхи вӑхӑтра ман материалсем видео хам ал ҫырӑвӗсем вӗсем нумай. Вӗсемпе ларса кӗнеке кӑлараҫҫӗ. Ман пӗртен-пӗр хороводы чӑваш народной хореографии кӗнеке монографи тухрӗ. Тепӗр пайӗ те пур. Ташӑ. Чӑваш ташши. Вот пӗрле кӑларсассӑн май пулӗччӗ. Ну, мӗнле каламалла, хальхи вӑхӑтра кирлӗ вӑл. Кирлӗ. Кирлӗ. А мӗн чул йӑлӑнса ҫӳрет мӗншӗн эпӗ ыйтса пулӑшӑр-ха ҫак кӗнекене кӑларма, кӗнекесене кӑларма тесе. Никам та. Кирлӗ те мар. Тав сӑмахӗ калатӑп. Пирӗн телевиденин ҫак ӗмӗрсен тӑршшӗне ӳкерсе илсе хӑйсен программине кӗртсе пирӗн чӑвашсем тӗлӗнсе, курса хавхаланаҫҫӗ, кашни ял хӑйӗн уйрӑмлӑхӗсене кӑтартасшӑн. Вот ҫав япала савӑнтарать. Владимир Аркадьевич, сире тӗп ӗҫпе пӗрлех эпӗ час-часах общество халӑх ӗҫӗнче куратӑп. Калӑпӑр, Куславккасен ентешлӗхӗнче эсир питӗ хастар хутшӑнатӑр. Тепӗр енчен пӑхсан, ҫакнашкал районсемпе пайланни вӑл чӑваш халӑхне кирлех-и? Кунта, калӑпӑр, Куславккасем, Етӗрнесем е ытти районсем уйрӑммӑн-уйрӑммӑн ушкӑнпа пуҫтарӑнса хӑйсен ӗҫне туни? Уйрӑмӑн пулмалла мар вӑл. Пӗр-пӗрне пулӑшса пымалла. Пирӗн Куславкка ентешлӗхе Куславккасене малалла аталантарас тесе эпир мӗнле? Ну, ладно, предпринимательсем укҫа-тенкӗпе пулӑшаҫҫӗ. А эпӗ мӗнпе пулӑшайӑп? Хӑвӑрӑн пултарулӑхпа? Пултарулӑх вӗсен умӗнче кайса ташласа параймастӑп вӗт халӗ. Вӗсен коллективӗсене, кашни уйрӑмне, ушкӑнӗсене курса, хакласа парса Куславкка енӗн культурӑра, искусствӑра малашне малашнехе кӗвере даже аталантарасси, популяризировать тӑвасси. Вот ҫав тӗллеве пирӗн. Ман шутпа ку сирӗн чиперех йӗркеллех пулса пырать. Нумай пулмасть кӑна эсир Питӗр хулине кайса унта Акатуйра Питӗрте пурӑнакан чӑвашсене Куславккасен пултарулӑх ушкӑнӗ савӑнтарса тӗлӗнтерсе те килчӗ. Кунта Куславккасем ҫеҫ мар. Пирӗн. Чӑваш Республикинчи унта пынӑ коллективӗсем мӑнаҫлӑн, пултаруллӑ, хаваслӑ хӑйсен программисемпе савӑнтарчӗҫ. Ҫавӑ паха. Сирӗн хисеплӗ ят пур. Чӑваш халӑх ӑсчахӗ. Кӑна пирӗн республикӑри халӑх академийӗ панӑ ят. Ҫапла вӗт? Ӑна сире мӗншӗн панӑ пӗр-пӗр уйрӑм ӗҫшӗн е пӗтӗмӗшле сирӗн пултарулӑхшӑн? Академиксен хушшинче те тӗрлӗ енпе ӗҫлекен уйрӑмлӑхӗсем пур. Но искусство енчен илсен, тем более ташӑ енчен никамах та пулман. Ну, ман ӗҫсене кура хам ӗҫленӗ пирки доцент пулнӑ чухне университетра ӗҫленӗ, унта та студентсене вӗрентнӗ, пулас учительсене ташӑ хусканӑвӗсене пӗлмелле. Вот студентсем сахалланчӗҫ те, преподавательсем те сахал. Захар Иванович тӑрӑшнипе унта уҫӑлчӗ вӗт. Ташӑ уйрӑмӗ. Диплом панӑ вӗсене. Мӗн тӗрлӗ лайӑх пулнӑ пулӗччӗ пирӗн чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенӗсем ҫак 4-5 ҫул хушшинче ташӑ хусканӑвӗсене вӗренсен пӗчӗккисене те кӑтартма пултараҫ. Воспитательне кайсассӑн та вӗсем ӑнланса чӑвашлӑха малалла антӑр. Вӑл пур-и? Халь вӑл кафедра ҫук халь. Малашлӑх ҫавна ҫине тӑрса вӗрентесчӗ пулас учительсене. Вӗсем тӑсаҫҫӗ пурнӑҫа малалла. Калаҫма вӗренеҫ, чӑвашлӑха вӗренеҫ. Владимир Аркадьевич, ташӑ вӑл, паллах, хӑйне евӗрлӗ спорт та. Сире пӑхатӑп та, эсир ахӑртнех спортпа туслӑ, ҫавӑнпа та паян та хӑвӑр яшлӑха упрама пултаратӑр. Спорт енчен халь тата анлӑрах кӑтартаҫҫӗ массӑллӑ мероприятисенче. Савӑнтарать. Унта пӗр-икӗ движени анчах ту. А, хусканӑм. Ахӑртнех хӑнь ват карчӑксем утаҫ. Вӑл та ташӑ, утӑ та утни. Вӑл та ташӑ. Куварҫасем хускаланаҫ, мышцӑсем ӗҫлеҫ, чӗре тапать, пурӑнас килет, и малашлӑхӗ. Пултарать. Эппин йӗри-тавра пурнӑҫ вӑл ташӑран тӑрать. Ташӑра. Но ӑна эпир палӑртмастпӑр вӗт. Кашни хӑйӗн чунне уҫса палӑртать ташӑра анчах. Владимир Аркадьевич, пирӗн кӑларӑм йӗркипе эпир тӗлпулу вӗҫӗнче кӗске ыйтусене кӗске хурав пама тӑрӑшатпӑр. Паян та ҫак йӗркене пӑсас килмест. Калӑр-ха тархасшӑн, эсир интернетри тӗрлӗрен социаллӑ тетелсенче питех те хастар пулнӑн туйӑнать. Эппин, интернет вӑл сире пулӑшакан япала, вӑл усал япала мар, усӑллӑ япала. Пулӑшу маншӑн хамӑн туйӑма чӑваш ташши ҫинчен вырнаҫтарнӑ сӑнӳкерчӗксемпе видеосем пулччӑр тесе. Вӗсене тупма пулать унта. Унта тупма пулать. Но хальхи вӑхӑтра ытти регионсенчи ташӑ коллективӗсем мӗнле ташланине курса хаклама пулать. Ман хамӑр куракана вӑрттӑн уҫса парас килет. Сӑмах май каласан, эпир паянхи тӗлпулу пирки те сирӗнпе интернетри социаллӑ тетелсенче чӑн малтан калаҫса татӑлтӑмӑр. Владимир Аркадьевич, эсир пӗр хушӑ стройкӑра ӗҫленӗ. Мӗн тунӑ эсир унта? Тен, ҫурт лартма вӗренес тенӗ, мӗншӗн тесен чӑваш арҫыннин вӗт-ха, мӗнле калаҫ ҫурт лартмалла, ывӑл ҫитӗнтермелле, йывӑҫ лартмалла. Ку вӑл 16-ра чухне Карагандӑна тухса кайнипе. 9 класс пӗтернӗ хыҫҫӑн тухрӑм карӑм Карагандӑна. Мӗнле тӗллевпе? Ман ҫав тери ҫывӑх юлташ пурччӗ. Вӑл маларах, пӗр ҫул маларах карӗ те и ҫавна хуса ҫитес тесе карӑм Караганда. Вара стройка ӗҫне вӗренни пурнӑҫра пулӑшрӗ-и? Вӗреннӗ, каменщик пулнӑ, кӑмака та тӑватӑп, пӳрт те тунӑ. Халь ман. Темиҫе кӑмака. Питӗ маттур. Чӑваш Республикинче. Дачӑра та хам тунӑ. Сирӗн йӑхра вара ташӑҫӑсем пулнӑ? Йӑх енчен вот ташӑсем мар, но юрлаканнисем пулнӑ. Кам? Анне юрлатчӗ. Ытти тӑвансем те юрланӑ. Мӗнле каламалла, атте енчен те паллӑ ҫынсем пулнӑ. Мӗн тӑвассен, ман аттен ашшӗн аттен амӑшӗ пирӗн тӑван лекет-ха Сергей Андреевич Горичев. Ку малтанхисем пирки калама, малалла вара сирӗн ӗҫе тӑсакансем пур-и? Ну, хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ ман, мӗнле каламалла, аслӑ мӑнук юрлать, ташлать. Икӗ вӗлле те юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, но профессионально мар. Мӑнуксем халь, внучка, мӑнук, хӗрачи юрлама та ҫӳрет, ташлама та ҫӳрет. Эсир Ҫӗнӗ Шупашкарти химик культура керменӗнче 17 ҫула яхӑн йӗркелесе ертсе пынӑ «Тӗрӗсем узоры» ташӑ ушкӑнӗ пулнӑ, вӑл халь ӗҫлет-и? Ӗҫлет. Эпӗ ӗҫленӗ вӑхӑтра кӑнчкӗ ман арҫын ачасем 13-14 арҫын ачасем пулнӑ ташӑнче. Халь кунта куртӑм та юлашки вӑхӑтра вӗсен концертӗнче современный эстрадный ташӑсем пӗчӗккисенчен средний возраста пысӑккисен таран арҫынсем ҫук. Хӑш-пӗр халӑхра ташлакансене акӑшпа танлаштараҫҫӗ. Ахӑртнех вӗсем те ҫакнашкал ярӑнса ҫӳренине сӑнаса пуль. Хӑш-пӗрисене вара ӑмӑрткайӑкпа танлаштарни те илтме пулать. Чӑвашра ташлакансене мӗнле вӗҫен кайӑкпа е чӗрчунпа танлаштарнӑ пултӑрччӗ эсир? Чӗрчунсем енчен ӑмӑрткайӑксем те пулма пултараҫҫӗ. Пирӗн арҫынсем вӑйлӑ, вӗсем хӑватлӑ. Алӑсенчен килет, мӗнле лартнинчен килет, мӗнле вӗрентнинчен килет. Хӗрсем шуҫса кӑна, вот шуҫса пыни упраса хӑварасчӗ халӑх хушшинче. Сире вара хӑвӑра камсем ташлани ытларах килӗшет? Арҫынсем те хӗрарӑмсем? Иккӗш те. Арҫыннисем те, хӗрарӑмӗсем те. Мана каламалла, вот пӗр енчен вот ҫав япала пур. Мана ученыйсем ыйтрӗҫ, академиксем, чӑвашӑн эротикӑллӑ ташӑ пур-и? Эп каларӑм, пур. А эсӗр туса кӑтартатӑр-и? Кӑтартрӑм. Вара вӗсем тӗлӗнсе карӗҫ. Эсир ӑна кӑтартма пултаратӑр-и паян? Халь кӑтартма пултарать. Вот анатри енчисен ик аркӑллӑ кӗпесем вӗт сарлака. А хӗрарӑм ташлать те ал йӗркисем ҫаксене вӗсем кун пек туса, а купарчасем унталла та кунталла, а кӗпе аркилӗ унталла та кунталла сирӗлӗнсе. А мӗн, ку мӗн шухӑшпа ташлатӑр? Аман тет, арҫын курас килет вӗт тет. Ӑнланмалла. Калар кӑтартасшӑн, упана та ташлаттарма пултарать текен каларӑша эсир мӗнлерех ӑнланатӑр, килӗшетӗр унпа? Килӗшетӗп. Килӗшетӗп. Вӑл педагогран килет, ташӑ ӑстинчен килет. Мӗнле майпа ҫавӑрса илме пулать ҫав упа? Упа тесе ӗнтӗ эпир ҫыннах каларӑмӑр. Ҫыннах вӑл это. Тӗллев пур-тӑк. Тӑвать. Сирӗн ташӑсене Испанире, Италире, Францире, Бельгире, Турцире, Египетра, Японире, Мексикӑра пӗлеҫҫӗ. Ҫапла ҫырнӑ чӑваш энциклопедийӗнче. Мӗн пирки сӑмах пырать? Эсир ҫак ҫӗршывсенче пулса хӑвӑр ташшӑрсене кӑтартнӑ пулать-и? Эп кӑтартман ӑна юрӑпа ташӑ ансамблӗ хӑйӗн гастролӗсенче икӗ-виҫӗ ташӑ, ҫичӗ ташӑран икӗ-виҫӗ ташӑне кӑтартнӑ ҫак ҫӗршывсенче. Эсир хатӗрленӗ ташӑсем вӗсем? Эпӗ лартнӑ ташӑсене. Ӑнланмалла. Гиннес кӗнекинче халӑх ташшипе ҫыхӑннӑ ҫакнашкал рекорд пур. 37 ҫулхи Инди ташӑҫи пӗр чарӑнмасӑр 123 сехет те 15 минут ташланӑ имӗш. Эсир хӑвӑр ҫирӗплӗхӗре ӗнентерсе кӑтартса ҫакнашкал ташлама пултарнӑ пулӑттӑрччӗ-и? Эп туйсенче анчах 3-4 сехет хушши ташланӑ. Туйсенче ташлан кашни хӗрарӑма. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Куславкка енче кашни хӗрарӑмӑн уйрӑмӑн. А енчен вӗсем туйра е ӗҫкӗре кӑштах сыпрӗҫ тек, такмаксем вӗҫрен. Пирӗн умма черкепе эрех пырса чӑваш йӑла-йӗрки. Унта вара вӑхӑт иртни те сисӗнмест. Сисӗнмест. А хӗрарӑм юрлама пуҫларӗ тек вӑл вӗҫӗ-хӗрри ҫук. Ташласа пӗтерсен йӗп-йӗпе тар пулсассӑн та полно мӗнле калам, сознание те пур, чиперех, ӳсӗр те мар. Эсир те махха памастӑр-ха. Ну, ташлатпӑр, ташламалла. Апрелӗн 29-мӗшӗнче пирӗншӗн, чӑвашсемшӗн, питӗ паллӑ кун. Ҫак кун эпир паллӑ тӑватпӑр Чӑваш патшалӑх символӗсен кунне тата ЮНЕСКО йышӑннипе тӗнчери ташӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ апрелӗн 29-мӗшӗнче. Сирӗншӗн вара хӑш уявӗ ҫывӑхрах? Ҫаксенчен иккӗшӗнче. Ман ҫывӑхрах ташӑ уявӗ. Мӗншӗн пӗрне Мускавра пирӗн педагогсем пӗтӗмпе учительсем пулнӑ, Большой театрти артистсем, халӑх артисчӗсем, заслуженный артистсем Россия, СССР таранах. Ҫавӑнпа манӑн руководитель курса калатчӗ, эпир 10 ҫул иртсессӗн тӗл пулнӑччӗ. Ман студентсем, тет, хӑйсен специальноҫне пӑрахман, паян кун тӑсса пыраҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Эсир вӗреннӗ чухне те, ӗҫленӗ чухне те, тӗпченӗ чухне те, паллах, вуншар халӑхӑн ташшине курнӑ, пӗлнӗ. Камӑн ташши сире ытларах килӗшет? Тен, паллах, ӗнтӗ чӑвашсем пуль-ха, тен, урӑх халӑх ташши илӗртӳллӗрех? Мана хамӑрӑн чӑваш ташши ытларах килӗшет. Эпин чӑваш халӑхне эсир пуласлӑхра мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ? Ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Телей пултӑр пирӗн чӑваш халӑхне. Культурӑра та, ӗҫре те, искусствӑра та малашлӑх аталанса пытӑрччӗ. Тавтапуҫ, Владимир Аркадьевич, сирӗнпе килӗшсе чӑваш халӑхне ҫак сӑмахсенех сунас килет. Эпир паян сирӗнпе пӗрле чӑваш халӑх ташшин ӳнерӗн ӑстипе Владимир Милютинпа тӗл пултӑмӑр. Тепре куриччен аван пурӑнӑр.